TTADC hapangno hamari English medium rungnok ni achok phang okra haikeba tini management khaine o achok phang okra rokno tini mono shawi khnarika tini ashuk sal ongui thangka tini hapang slayo hapang thango phiaba chung o hamari English medium rungnogo mungsabo chubasu manya phiaba tini bubagra tini belai kha kotor ongmani haiketi খরকচা বুবাগ্রানি নাইকল মাবাইনো তিনি CEM পূর্ণচন্দ্র ব তিনি বিনি তুইদুল মাবাই ও হামারি ইংলিশ মিডিয়াম রুংনগ তিনি বেলাই কতর চুবামু চুবাজাখা ইনি সাউই খনারিকা আমচাইনি আচক ফাং অকরা হাইকেবা তিনি ও হামারি ইংলিশ মিডিয়াম রুংনকনি আচক ফাং অকরা একবাইজারি রকনো তিনি TTADC hapangno belakheno khakaham iafari tini bubagrano bo belaino khakaham riwi holokni ayuk manthung hinino tini achok phang okrarok tini kok kasari tini bubagrano hambai dimani kok thumnai kokto thumnerokni bisingti tini taibo saikhnarika o hamari English medium ni achok phang okra hinjaknerok hakitini asuk sal ongino borok tiprasa dofhano sichari sina hini English medium rungnok tini achokri mani o achokri mani je achokri mani ahaikeno borok keboni thani kisa misa chubachu manmabai borok tini ahaikeno rungnok rok tanglai tini rung phrengi tonglayo tini kami amcheni tiprasa sikla sikli hinjaknai rokno ti haikini bahani tini o tiprasa achok phang okra hamari English medium school ni achok phang okra rok tebo kokosarkha o hamari English medium rungnok ni achok phang okra rok tini tini tiprasa hinjaknai rok tini hasagu ka sawina khe chung nokhung chugya gri nokhung chugya rok mangno phiaba tini rung srungnani muchungui tongkhai borok bai gerungdi hini tini kokosarkha tini o achok phang okra rok ni bisingti tebo saikhnarika borok ni o rungnogo ahaikeno chung gri nokhung chugya rok no ti bahaino rung phrengi tongo phiaba tini mohai rok no tiye belai kha kwar khaino borok kokosar mani kokthum thumnai koktma thumnerok ni bisingti borok ni o hamari rungnok ni nikuma ongkha new bangphur kami hini tongmani o bangphur kami uno borok ni o rungnok tongmani tini obono taibo saikhnarika chini rungnok ni nikuma rokno sawimania gai unio bangphur kami amchaini tiprasa kurok bai kerengdi afrokaino borok chini o rungnok rokno lama phunugi horano hini bahine tini sawi khnarika o hamari English medium school haikeba tini o achok phang okra rok borok tini morokno sawi khnari mani tini tiprasa rokni lama kahamni bagi joto lukurokni lama kahamni bagino chung tini o lama rokno tui haikeba o rung rokno tui chung rungnok snamani hinino tini sawi khnarika ahaikeno taibo borokni o rungnogo mahai rok sepsab rok tongu hinino tini gri nokhung chugya rokno bo borok bai krungnani bagi tini sawi khnari mani o achok phang okra hinjaknai haikeba tini o hamari English medium rungnok ni achok phang okra rok haike tini taibo kokosar jakha tiprasa sikla sikli hinjaknai rokno nasikdi chung tini tiprasa hinjaknai rok chung thinangni jati hinjaknai rok chung si thinangni jati hini wansawi tongmani phiaba chini mokol rogo nugo o tiprasa thinangni jati hinjaknai rok tini drugs alcohol kefek mani bai kubuljak norok phaidi chung tini norokni nukhung chugya ongui tongkhakai norokno chung dagari horano hini bahaini tini o hamari English medium rungnok ni achok phang okra haikeba tini naikol nai o management kumuti brokni bisingtino okok rok tini o drugs chawoi kefek mani chawoi tini kubuli tongnai oborokno borok tini kokosarkha phaidi jotono tini rungnogo phai rungsrungdi haikeba tini rungsrungmani paikha hangkai chini rungnok rokobo oba haikeno phurungui tongui mano hini bahaina tini achok phang okra rokni bisingsi tini o tiprasa luku hinjaknai rok phaidi chung jotono yapri kaisakai mo hai khorokcha no ti sawi ri horkai thenangni jati hinjaknai rok tini thenangni jati hinjaknai rok ro chini khungthai kuchuk khaine hini no tini o achok phang okra rokni bisingti kok chajakmani tiprasa sikla sikle rok no
Hamari English medium rung nok ni achok phang okra haikitini o rung nok rokno naikoli tongnai borok ni bisingti taibo khakhamani kok sajaka asuk sal ongi thangka borok scholarship ni bagai jomari leimani haikba scholarship no apply khaileimani tabungbo kahamke manya kini bahina borok tini sawi khnarika taibo sai khnarika chini o rung nok rokno tui jengtini apply khailayo boundary no tui phiaba o boundary ni apply rokno tui kep phano tini accept khaya deklai tamot tini o rungnog rokno tui kebo nangjaya deklai tini mahaikeno chini o tiprasa rungnok hininda tini borokni o rungnok rokno boundary rokno tui kebo phano yakri sepaine kri kebo phano nainai kri hinin tini montri hinjaknai haikeba MLA hinjaknai MDC hinjaknai rokno tini borok oba hairokno tui bahaino tini kok sarkha tini chini o rungnok no tui kaisa no khairi phaigradi chini o rungnok rokno tui jung belai kheno diks ongi tongkha chini o rungnok belai tabuk boundary nango hini bahaino tini borok o kok rokno tui bahaino tini kok sarkha MLA MDC hinjaknai o neta hinjaknai rokno bahaino tabuk phiaba tabuk borokni kok rokno tini kok rokno tui borokni o sanmung rokno tui kebo phano kok khanawi thangi borokni o boundary rokno haikaba borokni o rungnok rokno kahamke naikoli snamui redrei no awa hairokno tui tabuk borokni khawa belaino wanamu habjak haiketini mahaikeno tini khagnang mayagnang ongino tini chini o hastini mayagnang hinjaknai bubagra bini naikolma bai no tini jung kaisa belaikeno saltung watui kati drup o tin yafariri horjakmani haiketini o TTADC hafangni CEM Purno Chandroni kha hamabaino tini mahaikeno jung o Hamari English medium rungnogo tin yafarjakmani chugya ungi phano tini mahaikeno jung masan lakha ini tini sawi khnarika Pilawo sini media takugrokno tini sung media takuk sono mari manika mohai tini o Hamari English School Bangpur Baptist Church by Tithajak te Bangpur Kami Welfare Society by Naikolzak o Hamari English School thangnai 2008 ni simi o school songsalai mani tabuk sudara school choli tongo class 8 jora belai khe cost ni besingtei sak yakung ni phanbai no sung asudara o school no dopa hamkrai joto community ni hamkrai ni bagui no o school songsalai phaimani joto community tongo wansa dopani community ni prairugo tongo ro joto tini Riyang Deborma Jomartia Bolsom amaikhe community ni student rok o school pori tongo phiaba balakhe sung dukhomango tabuk joratei sung kono sarkar ni thanibo subasu maiyakho phia o jorao sung ekdom nangsok mani jorao no sung than sakhe moito malaiwi ebake kha o wangsok laiwi sung committee motha sablaiwi tini TTAADC ni hapango sung sani jalekhnai subamung hani sung wangsok laiwi sung headquarter khumuno thanglaikha tini borom gana TTAADC ni CEM borom gana Purno Chandra Jamatia ni thanibo sungboni chamber thangai committee ngoi sung thanglaikha ajarawo bosini sugya tini omahaikhe nangui tongmani jora no khanawi tuno bo kha nangjakha omaikhe sung bono sung sanglaikha sini tabok classroom ni nukhung tin pawi tongbaikha watirok phaikhe tui glaibo nokborok phaikhe baina phatongo omahai jorao sungno tin phano rewi sungno suba ke hamnai sung sanglaimani bo kha nangjagui belaikhe sung masui maya omai sobong manai hane haino sung khatorino temung sala makri khangui ni sung aro thanglaikha phiaba sungno bo tini nangmani no bujiwi asukhe dopa hamkhrani bagui bo wansogui sungno sanmani loge loge no thangnai 8 tarik January bo sanction khairokha ake sung aro afrono sung 150 bula
tin bo sung manai phale kha ga abore bagi sung hambaru tongmalia sini edc haphang te sini bishes ke sini tt edc ni cem borom ganang purnachandra jamate no sung hambaru na musugo edc haphang rogno sung hambaru na musugo abone bagi no tin sung media no sung kokisa samani angke ani bumung Chaitra Mohan Jamatia o hamar English school ni advisor no mamani bagai no mari man hikam hai जों बेलायके ओ स्कुल नो 2008 नि सिमी पामपुर गामि वेलफेयर सोसाइटी नि मंगै जों स्कुल नो तिसै फैमानि कोनो सरकारनि सुजुग सुबिदा जों सालायो हायफोरनो जों माया अमायके जों 2026 बोसोर करंलायखा जरले फैमानि सेचिनि याकुंबाय साकसांनि याकुमानि जों बासालाय सुजुरा जों फालेखा अ बिसिनि जरावो बेलायके Sini bubagrano hamai marawo sini edisi haphang ni thanigo bom hai lama tong hai hani sing committee ro one shaw lai salai mane bising tike salsa sini kamigo sini moharni chelagang ni meeting khlainani sini cm 5 ro जों memorandum ro laika boni thanigo sam laika bahai khlaike sini o school no kisasuk sarkari theke edisi ni theke जों mane man hai जों one shaw laika Agar oleh mana bisingo no, kedua salongwe mengsaseng kor maliangi sini school ni advisor te angke school ni chairman agak seng thang layu kau lam salai mana bisingo bonus seng accept kelaja kabo seng busur jati wan solma sini edisi hapang bai busur oiman hi sino roka 200 ta rumah keseng 200 tongke manai agak jono 100 teke 120 150 te roiman hai hani basno kau roka keseng adino Ustur kipar ni thaniwa boro hisabro mali ni bagai sing kipili ma pailekha aga sing thangnai 8 tarigo ani sakbai thangai 150 piece no gona khlaiwe delivery khlaiwe khomulung headquarter ni sing high school hamar English school to wi phalimanka gai udung bono hambai rone bagai sing no mari man kesing sini punno sondro sini cm ono pai phlaya hambai sing robai maya Bomai ke sing hambai ronai teibo bo sini do pharni sakawo sini edisini joto hamkharni sakawo bo teibo omai khakwar yakwar ke samklai mathung boni sakawo matai rok isorok no subathung je sini edisini sang tangi tongnai rok boronok teibo subathung hake sini tiprasa kungthai bararok kulugjak oslojak ni tomarno bor kaham ke masai manu erono teibo nainani ingthung Sini koi mungke mo hai sini tabak tin kasya bai sing kono kon ke tabak sing buiman kuno sini school boundary sing manyakho bono buskang ni salo bahai ni sing edisi haphango sing saipina heni sing wan solai tongo hai engke sing rajya sarkar ba sini edisi sarkar ajagono sing je bufa tong ajagono sing masanai sini poito tongo sing borok suno rofinai sini hostel boundary bai sing Kono kagos hai ni hai sing komi mulai ropini hai ni sini wan solai mane tongo engke te oro bisingo sini o school ni theke busung joto amsoi ni joto lukurno sanani musugo sini o Amarpur ni bisingo hamar English school belaike tuluk ke sini dofa amsoi go omoni bisiti ke kwangma kusuk college Sobaika University of Sobaika omaike tuluk English medium klomani bisite sini amsoyo belaike sikhawo agok thamani sing nuk tongmani bagai belaike wi school no joto lukurang konen musugo sing admission form busung sarawi tongkha joto lukurok phai chini o bangpur kami hamar English school o jara admission khani musugnai rok phrenani musugnai rok takhuk tei bukuk sono kobojaboni rok phai jorani bisyo na phai mano available oro khulogoi sing rawi tongo hani bagai ang joto lukurno kobojab
sini omo hai chep sab tongo jara buma pha gurui rok jara gurui nu khung rok borno ke जों school जों free no phorongui tongo bo hai bo najagui tongo Tapos siguro khoro busu tongoro school mo hai. tabo sugjara tongo sini 160 omo hai sini student tongo sini hamar English school lo ge sini buma gurui bufa gurui rok jara nukhung hai no sini o school hamar ni theke जों फोरोंजागाय tongo 10 থেকে 12 জন omo hai tongo sini buma kusu yarok no फोरोंजागाय tongo Hake norok kaisa ring nok ni achok okra ngi chini kitra sa hunjang kinang chati hinjak. Eko o chini kinang chati hinjak mai rok ni bara alcohol kok man ko kubuli tong. Mo hai rok no pile tam kok sanam. abono ke belai ke जों sini chhatro rok no जों awareness khlaiwi program khlailai जों ma salai jara bo hai ke hamya samung numung hai ma sawi khlaijak rok borno omo hai samung hamya o sawi kwbang ma chini langma harebai kha buma pha siniya ta kuk siniya krung sini kwbang ma thwi lama sawi thangnai rok no belai ke जों sanai no sini o hamar English school ni bisiti ke जों bote harano bahai no जों awareness program rok जों khlailai Hake ni ring no kusu rok norok bai malayan ba norok bai boda ho malayan hake rok bo ba. abo ke जों je jorawon oro jeforfano available phaimano जों jeforfano khula tongo jogajog khaimano sini secretary ni school ni sini number rojak tongo o jaga jogajog khlaimano available phaioi jara buma bufa gurui rok gurui nu khung rok agodong bahai जों bom hai khlaima bom hai sini school ni theke जों borok phaikha ke जों koglam salai malai Sa norok yu kusu nogo bobti hai tal rogo katal ro sungai rok khai mane kurung khai len bagi bo hai jar mana pasare bisigo mane bo hai jar katal season admission no February ini March itu gara bisono जों admission नाव admission नाव तब admission te readmission bangi जों advertise haroka banner haroka basa amhaita bo bu dog bai no bo kurung tabo jaake Tripura board no ini syllabus to Tripura board no syllabus ke CBSE board system ban perda bo thai klai bo oke Bampur kami Lalgiri ADC village Omorpur kumurete hambai